Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, panèka sèttong pèsa'an. Wa min syurutis sholati, bân panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' syaratta sholat. At-taharatu, dhinèng soccè, anin najasati, dhâri najis. Wa min syurutis sholati, bân panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' syaratta sholat. At-taharatu, dhinèng soccè, anin najasati, dhâri najis. Pasal samangkèn nerrangngaghi tentang syarat-syaratta essana asholat. Parlo èkaonèngè neng-enneng è sholat otabâ ibâdâ sè laèn panèka bâdâ rukun, bâdâ syarat. Lamon rukun kènto istilah neng bhâsa Arab dakhilul mahiyah. Manabi syarat kharijul mahiyah. Manabi rukunna sholat, nyamana maso' è dhâlem hakèkatta ibâdâ. Enga' manjheng, maos Fatihah, aruku', asujud, tuma'nina, la karo rukun sè èlakonè bâdâ neng-enneng è dhâlemma sholat. Manabi syarat kharijul mahiyah. È lowarra kalakowanna sholat, dhâddhi sabellunna asholat ghulâ bân ajunan sadhâjâ harus berhati-hati, ènggi. Manabi ta' cokop syarat, maka ibâdâna ghulâ bân ajunan sadhâjâ bisa ta' sah. Dhâddhi sabellunna sholat, syarat-syaratta sholat panèka harus diperhatikan. È antarana at-taharatu, dhinèng soccè, anin najasati, dhâri najis, fil badani, è dhâlem bhâdhân. Ènggi soccè dhâri najis è dhâlem bhâdhân. Can dhâlemma hatta dakhili anfihi au famihi au ainaihi au udzunihi. Ompamana bâdâ najis è dhâlem èlong, otabâ è kopèng, otabâ neng è mata, ènggi. Kènto bâdâ najis ompamana, maka sabellunna sholat kodhu èsoccè'è dhimèn. Ènggi èsoccè'è kadâ'. Enga' napa contona ènggi manabi najis bâdâ è dhâlem èlong? Ghi ompamana è èlongnga bâdâ tamèjheng ompamana, maka tamèjheng kodhu èsoccè'è dhimèn kalabân cara ghi istinsar otabâ nyergu aèng ka èlong, èpalowa. Ènggi. Manabi bilâ' otabâ napa polè? Ghârrângnga èlong panèka sè dhâri oseng ènggi, kènto ma'fu. Coma ghulâ bân ajunan sadhâjâ kodhu memperhatikan panjhennengngan panèka ngadhebbhâ ibâdâ dâ' ka Allah, maka kotoran-kotoran baik najis sè dâteng otabâ kotoran sè bâdâ è dhâlem èlong, akadhi mon oca' jhubâ'ân ghârrâng ènggi, otabâ napa polè? Bilâ', maka wajib èberse'. Karna bilâ' panèka manabi kerrèng neng è so-paso panèka, ya mastè bânnya' kotoran è dhâlem, coma termasuk di dhâlemma bhâdhân. Napa polè tabu'. Jhâ' la kennengnga kemmè bân kotoran ènggi. Nyaman dhâlem bhâdhân. Watsaubi bân angghuy. Watsaubi bân angghuy. Angghuy, kalambhi. Mon rèng lakè' sè èangghuy napa'an? Songko' kodhu soccè, kalambhi. Mon kaos kotang, kaos dhâlem, sarong. Mon salebbâr bidâjâ'ân, salebbâr bidâjâ'ân. Kadhâng rèng lakè' apet-rapet kèya ta' ènggi. Asempak, mara asempak, abidâjâ'ân, mara abidâjâ'ân, asarong. La kènto kodhu soccè sadhâjâ. Bânnè andi' artè panjhennengngan akemmè pas ta' akèla langsung ngangghuy sempak, ngangghuy calana, pas ngangghuy sarong, maka sempakka najis. Ta' sah sholatta panèka. Ènggi. Dhâddhi kodhu soccè nomer sèttong neng è bhâdhân, nomer duwâ' neng è angghuy. Can dhâlemma sanajjhân angghuy panèka ta' aghuli kalabân ghulina bhâdhân. Conto, panjhennengngan ngangghuy sarong ngibir. Ngangghuy sarong Ngibir. Bilâ aruku', asojud, ta' aghuli karna dhâri ngibir. Sampèyan onèng rèng binè' mon ngangghuy kalambhi kamantan, tèghâr cè' lanjhâng, tèghâr nembu kètèng rèng ka'dinto, è budi bâdâ. Onèng nemmo nè, sampèyan. Mon orèng binè' akamantan karo kalambhina kan lèt-ngalèlèt ka budi, kan bâdâ sè lanjhâng ngono. Lha karo nyamana lam yataharrak bi harokatihi. Kalambhi ta' aghuli kalabân aghulina bhâdhân. Coma rèng anyama èangghuy, mon bâdâ orèng asolat, rèng binè' asolat, rukuna 4 meter, ompama. Rukuna 4 meter kan lanjhâng. Dhâddhi soko ta' èkennalè, karna dhuli lanjhâng. Tapè ruku sè bun-budi ompamana bhâjâng neng è kanto ta' ènggi, rukun bâdâ è kanto. Koncon rukuna dhâri lanjhâng ompama. Pas nyèddhing ka tamanco. Rukuna nyèddhing ka tamanco. Maka solatta rèng binè' panèka ta' essa. Karna kalambhina tamaso' sanajjhân ta' aghuli, padâ bân ghulina orèngnga. Dhâddhi orèng makè aghuli, kalambhina ta' aghuli. Karna lanjhâng, yâ, mungkin. Maka hokomma solatta ta' essa. Karna anyama nangghung najis. Ènggi, nangghung najis. Ghi rèng lakè' sè dhâggi' kèya, ompamana surbanan, para' ghun èkakalong, surbanna lanjhâng. Tapè pas acampo dhi bâbâna bân pacerrèn, ompama. Maka hokomma solatta jhughân ta' essa. Ènggi. Sampè' neng è kètab bâdâ conto nga' panèka ta' ènggi. Ompama bâdâ orèng abhâjâng, kalambhina ètalè'è rambut Jepang 3 meter, èkoncor rambut Jepang jârèya èsabâ' ka pacerrè. Rèken mèn lar saalir. Nèka para' ghun conto ta' ènggi. Panjhennengngan abhâjâng pas ètalè'è rambut Jepang, langsung sampè' ka pacerrèna anu panèka. Jeddhing panèka, pakemmèyan panèka. Maka hokomma panjhennengngan nangghung najis. Jhâ' sakènga. Tapè mon panjhennengngan abhâjâng pas èberri' rambut Jepang kan dul basit. Anyama ta' patè bârâs. Kèta conto, ta' ènggi, conto. Ompamana sanèka polè, ta' ènggi. Panjhennengngan asolat. Paham, ta' ènggi? Panjhennengngan asolat. Neng-enneng è pondhuk ompamana. Ghâbâghâ pandhâ' pondhughâ. Panjhennengngan manjheng songko' nyeddhing ka ghâbâg. Ompama. Ghâbâghâ becca marè kemmè'èn tèkos. Najis ta' najis? Najis. Dhâddhi panjhennengngan songko' nyeddhing ka becca sè bâdâ è ghâbâg panèka. Maka solat panjhennengngan ta' essa. Paham ta' ènggi? Ènggi. Dhâddhi nga' nèka. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sadhâjâ panèka ngadhep ka Allah kodhu soccè ongghu. Soccè dhâhir, soccè batin. Soccè dhâhir, kalambhi sè èangghuy ghulâ bân ajunan sadhâjâ, otabâ rèng binè' ruku sè èangghuy. Saporana ta' ènggi? Iket sè èangghuy rèng binè' ruku, napa polè? Rok dâlem, BH, ta' ènggi, kotangnga, katho'en, sadhâjâ kodhu soccè. Di samping soccè secara dhâhir, neng è Sulam panèka bhâkal bâdâ katerrangan è budi, kodhu soccè secara batin polè, ta' ènggi. Kalambhi nga' ghulâ bân panjhennengngan sè èangghuy panèka, èabâssaghi pon bersè, èsèyom ro'om karna marè sossa, marè ècuci, ta' ènggi, ampon anyama soccè. Tapè sè mellè kalambhi ghulâ, règhâna ompamana 50.000, sè 10.000 ollè neng èco', maka hokomma kalambhi panèka makè soccè, hokomma najis. Na'udzubillah min dzalik. Dhâddhi panjhennengngan ta' ènggi, abhâjâng panèka soccè kabbhi dhâri songko', kalambhi bân sarong soccè, tapè songko'na panjhennengngan sè mellè ompamana 40.000, 1.000 rupiah ollè ngèco' panjhennengngan. Berarti sè halal 49, paham ta' ènggi? Règhâna songko'na bârâmpa? 50.000. Pèssèna sè halal 49, sè 1.000 ollè ngèco' ompamana. Maka songko'na hokomma najis. Solat panjhennengngan ta' èkatarèma ka Allah karna panjhennengngan nyambi kotoran. Ènggi. Lè nga' ka'dintona sè kodhu èparhatiyaghi sareng dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ènggi. Dhâddhi ngadhep ka Allah panèka kodhu ghântheng, kodhu bhâghus. Kalambhina kodhu ngangghuy kalambhi sè palèng bhâghus mongghu panjhennengngan bâng-sèbâng panèka. Karna tiap individu panèka, tiap tong-sèttong ana'-kana', Kan ta' samè kalambhi favoritta enga' ponapa. Sè penting kalambhina panèka sè sunnah, ta' ènggi sè sunnah. Kènto tadâ' cap-capan sè sakèrana mata' khusyuk orèng laèn. Mon panjhennengngan ngangghuy kalambhi è budi panèka pas bâdâ ècapa ghâmbhârrâ napa? Rèng Bali karo? Aghâbâr sè bâdâ taringnga karo. Mèya mon abhâjâng neng è adâ' sè budi mastè atolè ka panjhennengngan. Ghâmbhâr apa sè èangghuy? Kan sè budi ta' khusyuk, kan. Dhâddhi panjhennengngan bâdâ pas tassa abhâjâng panèka. Hokomma makruh. Èngghi. Èngghi, pon. Dhâddhi nga' kènto asolat. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ kodhu ghântheng, kodhu bhâghus, soccè, sè èkabelli jhughân halal, ta' ènggi. Dhâddhi ngadhep ka Allah panèka kodhu ghâghâ, ta' ènggi. Ngadhep ka Allah kodhu ghâghâ. Mon para' ghun ngokor essa ngadhep ka Allah, nopowè bujel bân nopowè to'ot, dhâri bujel ka to'ot ètopowèn, pas abhâjâng panjhennengngan, essa. Paham ta' ènggi? Essa. Panjhennengngan abhâjâng ta' songko'an? Yâ essa. Tapè sè dhâddhi parhitongan ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, sopan ponapa bhunten. Ngene iki lho. Paham ta' ènggi? Mon okoran sopan, okoran notobhân aurat, ta' ènggi, ghân bujel bân to'ot ètopowèn essa abhâjâng. Jhâ' sakèng lajâk panjhennengngan abhâjâng abidâyâ'ân. Bujel topowèn, dâ' bâbâ calana, ghân bâbâna to'ot. Pas abhâjâng, Allahu Akbar, essa. Essa panèka. Katarèma ka Allah. Coma sè dhâddhi parhitongan lamon ta' tèngka darurat ta' ènggi. Lha kèto pantes ponapa bhunten, ngene lho. Jhâ' rèng ngadhep ka Allah. Jhâ' mon nyelok mattowana mon ta' kalambhiyân todus, èmo' sè nyarè kalambhi. Ghi napa ènggi? Nèka ngadhep ka manossa. Kadhâng rèng abhâjâng ghi pon macem-macem lagi. Wal makani bân kennengngan, wal makani bân kennengngan. Kennengnganna sè èkennengngè asolat, maka kodhu soccè. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Warrujza fahjur." "Warrujza," bân dâ' ka najis, "fahjur," maka nèngghâla bâ'na Muhammad. Dhâddhi dhâbuna Allah, bân mon abhâjâng, najissa jhâ' ghibâ. Èngghi fahjur, nèngghâla bâ'na. Dhâddhi umum panèka ta' èngghi. Kennengngan, kalambhi, jhughân bhâdhân, najis-najis, jhâ' sambi asolat ngadhep ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa kennengngan mon neng kènto? Manabi neng-neng è langghâr, èngghi langghâr. Manabi panjhennengngan pakè sajâdâ, sajâdâna kodhu soccè. Èngghi. Tapè lamon lama enga' panèka ta' èngghi? Ompama lama asambhung enga' panèka, saratta kodhu soccè. Tapè è dâlem bâdâ tamancon ajâm. Nèka ghi' ta' èsoccè'è. È paddhu bâdâ tamancon ajâm, panjhennengngan asolat kèto, sah. Sè pentèng ta' negghuk dâ' ka bhâdhân, paham ta' èngghi? Sè pentèng ta' negghuk dâ' ka bhâdhân. È langghâr, è labâng bâdâ tamancon ompama. Ta' ghâsèk èsoccè'è. Panjhennengngan abhâjâng è adâ'na, iyâ sah. Sè pentèng ta' èteddhâ', sè pentèng kalambhina ta' nyèddhing, sè pentèng sarong panjhennengngan ta' nyèddhing. Kèto hokomma sah. Èngghi. Samè sareng orèng maca khotbah. Orèng maca khotbah panèka hokomma asolat, maka mimbarra kodhu soccè. Èngghi. Kadhâng kaulâ mon ngimami Jum'at è dâjâna karo bânnè anu ta' èngghi, bânnè najis. Bâdâ tamècèngnga kadhâng. Tadâ' sè aberse'na. Santojo, adhu, ya Allah, nemmo serrok. Sè la ghedda', kadhâng bâdâ tamècèng. Mon pas kennèng katoju'in bân kaulâ panèka. Tamècèng pas tar ka sarong kaulâ, pas kaulâ ngimamin, maka samasjid ta' sah. Karna sopèrra najis. Paham ta' èngghi? Sopèrra najis. Mon onèng, tapè kèng mon ta' onèng kaulâ para' ghun sè ta' sah. Tapè hokom kan ta' sah kaulâ abhâjâng karo. Lamon kaulâ onèng pas bâdâ tamècèngnga è sarong kaulâ, kaulâ ngimamin, maka hokomma bhâjâng kaulâ ta' sah. Maka kaulâ kodhu aberri' onèng ka panjhennengngan. Berrâ' ta' ènggi dhâddhi imam. Anu, panjhennengngan sè asolat ka dhâng kaulâ bâli'in polè, karna panjhennengngan sè amomong ka kaulâ, kaulâ ta' sah. Ènggi pon. Dhâddhi kennengngan kodhu soccè. Dhâddhi sajâdâ, mon ta' alama' sajâdâ, lèncak. Ècompo' kadhâng èghâbây kabhâjângan sareng panjhennengngan panèka. Lama'na lèncak ka'rowa kodhu soccè. Mon lèncakka najjhis bhindhâr, kor pon lama'na soccè. Kor pon lama'na soccè. Ènggi pon. Wal mahmuli lahu, bân sè ètangghung lahu è kandi' ya musalli. Wal mahmuli, bân sè ètangghung lahu marèng ya musalli. Sè ètangghung iku, sè ètegghu', sè èghibâ. Dhâddhi kareppa salaènna songko', salaènna kalambhi, salaènna sarong, napa sè èsambi? Ènggi. Ya, cem-macem panjhennengngan panèka. Mangkana è kètab bâdâ bhâk-tebbhâghân ta' ènggi. Sabbhân-sabbhân parkara sè dhâddhi hèwan, mon meddhâl dhâri parkara najjhis, sanajjhân meddhâl dhâri parkara najjhis, maka hokomma soccè. Sabbhân-sabbhân parkara sè dhâddhi hèwan, makè meddhâl dhâri parkara najjhis, maka hokomma soccè. Panjhennengngan, tabu'na ta' nyaman, kalowar ola', kalowar biyâr, maka biyârra soccè. Mangkana meddhâl dhâri ngèngè', ènggi napa ènggi? Bâdâ kocèng matè dhâddhi ola'. Ola'na ka'rowa soccè. Dhâddhi, neng è kètab bâdâ keterangan nga' panèka. Ompamana bâdâ orèng abhâjâng, pas ngala' ola' sè meddhâl dhâri bhâthang, èbeddhi plastik. Pas èsabâ' lemessan bân panjhennengngan, pas èsambi asolat, maka solatta essa, karna parkara soccè. Nèka mon ngètong essa bân ta' essana bân ngètong soccè bân najjhis. Tapè dârâ ghunana panjhennengngan nyambi ola' panèka, para' ghun conto. Paham ta' ènggi? Lha nèka nyamana sè ètangghung, sè èghibâ. Ènggi. Pon napa sè èghibâ sareng panjhennengngan panèka? Mon rèng binè' ta' ènggi abhâjâng nyambi jhipèt. Jhipètta obu' karo, otabâ sunggar. Ta' ènggi anona obu'. Mangkana sunggarra najjhis sambi asolat, maka solatta ta' essa. Mon pèssè èghibâ abhâjâng ta' masalah. Karna sanèka ghi, karna bânnya' ghulâ nèngalè orèng asolat, mon nyambi bhârâng, kadhâng èsabâ', tako'-tako' bhârângnga ka'rowa, napa nyamana? Aromasa kotor abâ'. Hakèkatta ta' ènggi mon èkèr-pèkkèr, panjhennengngan nyambi pèssè 100.000. Abhâjâng, pas èsabâ' è bâbâna sajâdâna. Mèyana abhâjâng ta' kèra khusu', ta'? Kodhuna ko' sana sujud, bâdâ nyopèt. Lha, nèka sajân ta' khusu'. Dhâddhi, manabi pèssè, la sabâ'. Kecuali pèssèna la nyopèt, mèyan. Maka pèssèna panèka najjhis, paham ta' ènggi? Mon pèssèna la ngèco', la nyopèt, maka pèssè panèka mon sambi asolat, solat ta' essa. Tapè mon ghulâ bhunten. Mon kecuali ta' ènggi nyambi bhârâng, abâ' panèka dâlem nyaman. Coma napa ta' ènggi bhârâng sè kamang-mangè? Mon nga' bolpen, ya hokom soccè, dhu masa' tèghâr teliti, tèghâr man-kamman. Dhu remmeng sè nèng. Ghânèka kan padâ sampèyan ngangghuy micin otabâ ghulâ. Engko' sè tao mon ghulâ kana' mon neng pabrik. Bân apa? Bân mo'-ramo' tebbhunna tanan ro èghilingè, wah. Wah, mon èteliti kabbhi, najjhis kabbhi. Dhâddhi bhârâng panèka tersa tèghâr cè' dhulu mon èteliti. Sampèyan padâ ngakan ko' lajâng. Dhâddhi ngala' dhâghing cokop war-lowar. Mon pas èranggem sanèka, teppa' ka tolangnga sampèyan kennèng cocok sanèka. Dâlem ghâllu. Paham ta' ènggi? Dhâddhi mon neliti ta' osa tèghâr lem-dâlem. Yâ, micin rèya ghâbây dâri apa kana'? Oh, jiyâ dâri anu, tetes. Oh, tetes kan anu tebbhu. Yâ iyâ. Mon ko' sè tao tebbhu sana ghiling, bân trek ro pas ètotta', yâ. Kan èteggul bânnya' jhâlathong. Bah, iyâ tadâ' mèyan ta' ngakan ghulâ, ta' ngakan micin. Dhâddhi mon ngakan mèyan cokop bân aèng potè. Kabbhi najjhis dhâggi' mèyan. Bhunten ta' enga' panèka hokom ta' ènggi. Ghulâ bân panjhennengngan panèka paratoran syariat èpakalowar, ma'lè ghulâ bân panjhennengngan saè. Ngene-ngene. Bânnè maropek, bhunten. Ènggi. Sampè' mon neng è kètab bâdâ keterangan, ènggi. Mon mellè bhârâng, Ta' osa neliti tèghâr ka-man-kaman. Bâdâ orèng matabârbân, kodhuna ollèna kèco'an. Bhunten, ta' osa teliti nga' ghânèka. Kecuali bukuna pajhât biyasa èangghuy bân orèng sè ahli ngèco'. Haram panjhennengngan mellènga panèka. Ompamana è Jember, è Gebbang, bâdâ bhârâng bekkas, modâ, tapè jhât grup malèng jhât sè maso'aghi ompama, lha ghâ' ta' kèngèng, yâ, mon jhât masyhur. Èngghi pon. Dhâddhi, lamon panjhennengngan asholat, sè sakèran, karna orèng abhâjâng panèka ta' èngghi. Sanèka. Orèng abhâjâng panèka lamon sakèrana dhâddhi kata' khusyu'an ka abâ'. Abâ' panèka ollè aktivitas ta' èngghi. Sè penting dhâdhâ panèka ta' kalowar dhâri kiblat, dhâri ngadhep kiblat. Conto nga' panèka. Panjhennengngan aparjhâlânan entar Madhurâ. Rombongan, ngangghuy bis, kan otomatis panjhennengngan nyambi tas, nyambi bhârâng, èngghi napa èngghi? Nyambi tas, nyambi bhârâng, nyambi dompet. Bilâ abhâjâng, dompet èsabâ' è seddhi'na. Panjhennengngan mon kobâtèr ollè atolè panèka. Onjhâ' bâdâ. Kèng jhâ' bhâtta nga' nèka. Dhâddhi ollè atolè, sè penting dhâdhâna ta' noro' atolè. Kèng mon nga' nèka, anyama mongkor kiblat, bhâtal sholat panjhennengngan. Dhâddhi mon para' ghun atolè, ta' masalah. Dhâddhi abhâjâng, kobâtèr, tang tas masih tadâ'. Atolè, onjhâ' bâdâ. Cokop. Terrossaghi asholat. Dhâddhi mengintai jhâ' mungkin. Dhâddhi padâ bân can sè ghi' buru pèssè panèka. Dhâddhi kadhâng orèng abhâjâng dompètta èpakalowar, mon HP jhât kodhu sabâ' ta' èngghi, karna tako' amonyè panèka. Lamon HP nèka sambi abhâjâng, jhâ' sakèng sambi abhâjâng ollè panèka. Dhu masa èteliti, kodhuna mesin najis bhindhâr. Jhâ' non mesin ghâbây dhâri jhâladhong no panèka. Kinten ta' osa teliti. Tapè sè èkatako' kan èsabâ' tako' mata' khusyuk sè asholat. Ompamana èpagettar ta' èngghi, èpagettar. Èsabâ' yâ sa' abhâjâng. Pas drut, drut, pas sampèyan teker jhâdhân. Kan ghâmpang ngoca' polo, sampèyan. Drut polo, èko. Dhâddhi lebbi bhâghus sabâ' tako' mè' mata' khusyuk sè asholat. Mangkana mon neng è Mekka ta' èngghi, mon neng è Mekka, sè ghulâ ghi' ka Mekka panèka. Neng è bâng-labâng panèka bâdâ askar, bâdâ polisi petugas Masjidil Haram. Orèng sè asholat sè alebbhu ka dâlem masjid, èsasak, panèka. Èsasak. Roko', kodhu sabâ'. Can askar, sabâ' dinna', dhâggi' marè abhâjâng konè polè. Ta' kèra èlang. Sasak polè HP. HP-na sabâ' dinna', ta' ollè sambi dâlem masjid. Sabâ' dinna', dhâggi' marè abhâjâng konè polè. Lha ghâto ètètèpaghi. Bâdâ è lowar. Anapa polana? Tako' ta' khusyuk. Tako' ta' khusyuk. Èngghi. Karna ghulâ bân panjhennengngan ta' èngghi lambâ' Kè Mat Khalil Bhângkalan panèka mondhuk dâ' ka kamma pon nyamana ta' èngghi. Kè Mat Khalil Bhângkalan panèka mondhuk dâ' ka sèttong daerah, bâdâ carètana panèka. Mangkana è bâktona Kè Mat Khalil mondhuk, Bhângkalan panèka mondhuk dâ' ka sèttong ulama, kèyaè, ghi' kanca anyar panèka. Pas sholat berjemaah. Asholat berjemaah. È bâkto asholat berjemaah, ta' èngghi, Kè Mat Khalil Bhângkalan panèka, wah, ghi' ngalèkèt. Oh, wah, kembung. Ghi' kembung. Marè abhâjâng, èdukanè bân kèyaè. Sapa sè ghi' ngalèkèt ghellâ', koca'na. Kholil ghâto, koca'na. Wah, satrèya anyar jiyâ, koca'na. Èngghi, koca'na. Na, Cong. Arapa ma' ghi' ngalèkèt bân? Ta' tao kabhâtal bân abhâjâng mon aghellâ' ghi' ngalèkèt dâ' iyâ. Bhâtal bân jâ' abhâjângnga. Nondhu' Kè Mat Khalil. Bhâtal, Cong. Arapa bân ma' kembung? Nèngalè ajunan. Ajunan sapa? Ajunan sè ngimami. Arapa ma' pas kembung? Nyo'on kessè ajunan. Nyo'on kessè, can. Mangkana kèyaè sè ngimami rè cè' lapar, can. Dhâddhi sè ngimami panèka ta' khusyuk, enga' ka nasè' sè bâdâ è dâlemma, enga' ka ko'-cakalan, enga' ka ko' napa terro. Kè Mat Khalil pas kembung abhâjâng. Kèyaè sè ngimami ma' nyo'on kessè, wè. Dhâddhi Kè Mat Khalil panèka cè' wali molaè ghi' cèng-lancèng, wè. Wali molaè ghi' cèng-lancèng. Lagi. Èngghi samè sareng adi'en Imam Al-Ghazali. Pon. Dhâddhi orèng asholat kodhu soccè, bhâdhânna kodhu soccè, kennengnganna bân sè ètangghung. Fa in laqa, maka lamon atemmo hu dâ' ka yâ musalli otabâ orèng sè asolat, najisun ponapa najis, au laqa otabâ atemmo, thiyabahu dâ' ka bânnya'-bânnya' angghuyyâ yâ musalli, au mahmulahu otabâ sè ètangghung yâ musalli, batalat maka bhâtal sholatuhu ponapa sholatta yâ musalli. Nèka sabhâligghâ sè ghi' bhuru. Dhâddhi kasimpolna, lamon orèng abhâjâng, kalambhina bâdâ najissa otabâ kennengnganna bâdâ najissa, maka sholatta ta' sah. Batalat sholatuhu, sholatta bhâtal. Otabâ kalambhina ngibir can sè ghellâ', sarongnga ngibir, rokona ngibir, ujung-ujungnga panèka co'-konco'an apa nyamana rokona otabâ surbana otabâ napa pon sè lanjhâng teppa' ka najis, maka batalat sholatuhu, maka pagghun bhâtal sholatta. Kèng bâdâ orèng asolat panèka èentarè najis ta' bhâtal bhâjângnga. Nga' napa conto? Illa ayyalqiya. Illa ayyulqiya, angèng ollè nibâ'aghin yâ musalli otabâ orèng otabâ mowang hu dâ' ka yâ najis halan halè kontan, segera. Au yakuna otabâ bâdâ yâ najis ma'fuwan panèka èsapora anhu ponapa dâri yâ najis, kadami jurhihi panèka akadhi dârâna lokana yâ musalli otabâ orèng. Pon, nèka penting nèka. Can sè ghellâ' hokom panèka. Songko' kalambhi bân sarong, sempak, ta' ènggi, roko, kotang, bân sacem-macem, pokok sè sambi asolat, maka sadhâjâ kodhu soccè. Mangkèn ompamana bâdâ orèng abhâjâng, orèng lakè' asolat. Panjhennengngan panèka è songko'en panèka, songko' panèka. Otabâ kalambhi, otabâ sarong. Panjhennengngan songko'en èkennèng najis. Tet! Rassana. Sè ca'na sampèyan, "Dhu, mastè ghâgghâr tamècèng." Maka panjhennengngan songko'en panèka èghâut sareng panjhennengngan. Orèng aghuli kan saka'ènto kan ta' bhâtal. Kecuali aghuli tello kalè ros-terros. Enga' dâ' iyâ rèya. Bhâtal panèka. Kan ros-terrosan. Umpama aghuli dâ' attas, èghutè' songko'en. Èpaghâgghâr. Lha, nèka sholatta pagghun sah. Karena panjhennengngan mowang najis sè bâdâ è songko' halan. Sanalèka. Otabâ panjhennengngan abhâjâng ta' ènggi. Pas ècap-capen tamècèng peddhâng ka sarongnga panjhennengngan, parappa'na tahiyat awwal. Marè adhuding, tek, è sarong panjhennengngan bâdâ tamècèng. San jâgâ panjhennengngan sarong èbukka', kora salebbâr bidâjâ'ân, ghi. Kora salebbâr bidâjâ'ân. Sarong èbukka', langsung èlacor. Marè èlacor, alèngka panjhennengngan ka sarong. Kan ollè panèka ghuli. Lha, panèka ta' bhâtal bhâjâng. Sanèka polana, ghi, orèng abhâjâng panèka bânnè bân soro bân ambu, paham ta' ènggi? Mon ghi' bâdâ jhâlân laèn panjhennengngan sè ceppet ta' ènggi, maka sarong panèka èbukka', bukka' ghulungnga, dina, kora bidâjâ'ân. Mon ta' bidâjâ'ân, dicublis mèyan panèka. Padâna orèng abhâjâng kabukka' aurat ta' ènggi. Enga' orèng asolat sè nèka, asolat nèka ya berangin. Kan to'ot peddhâng, tapè ghâ' sè katotop, maka ta' bhâtal. Kèng mon taghâr abit, panjhennengngan èco-koco bân bhârengnga, sarong èbukka' burin taghâr cè' peddhâng, taghâr dâ' iyâ rè abit, ya bhâtal ambu panjhennengngan abhâjâng. Tapè lamon patè' nyokka' ètotop, enten ta' bhâtal. Pon. Lah nèka sè rèpot mon rèng binè' ka ruku. Mon teppa' ka ruku, sè mokka'a ta' bisa, dhâddhi kodhu ambu. Paham ta' ènggi? Lah nèka sè becca, najis sè becca. Lamon panjhennengngan pa-arepan tahiyat akhir otabâ tahiyat awwal, otabâ pa-arepan ju'-toju', èghâgghâr tamècèng tapè ènyabâssaghi sareng panjhennengngan, tamècèng panèka kerrèng, maka cokop seltè'. Tret. Seltè'. Tapè jhâ' ancan ta' ènggi. Dhâggi' bâ'na bhâjâng, "Dhu, tamècèng rè ma' kerrèng. Sapa sè pèkkèr?" Waduh, den. Arè kan maèn lèkèr bâjâr, kan. Pokok sè sakèran ta' nangghung ka abâ', karna panèka bhârâng najis. Duwâ'. Sè nomor tello', bâdâ najis ta' ènggi entar ka bhâdhân tapè ma'fu. Conto, panjhennengngan temmo poro. Temmo poro. Panjhennengngan temmo poro, ompamana, napa nyamana ènggi? Korèng. Nang-mornang è tana karo. Pa-arepana solat panjhennengngan, èabâssaghi aghili dârâna, nana. Nana dârâna. Tapè ta' bânnya', maka hokom panèka èsapora sareng Allah. Bhâjâng panjhennengngan pagghun sah. Contona, bânnya' bân sakonè', ta' ènggi? Ca'èpon kètab panèka, jhâ' sakèng panjhennengngan nyabâ' pèssè, napa nyamana ènggi? Pèssè 500-an karo. Dhâddhi ta' sampè' cè' lèbâr nga' karowa. Dârâ sè akompol, maka hokomma sakonè'. Tapè lamon panjhennengngan asolat nga' panèka pas nyapcap, taghâr nyapcap, lha nèka bânnya' nyamana. Paham ta' ènggi? Mon sampè' aghili dârâ pas nyapcap, maka hokom nèka bânnya'. Mon para' ghun ngemmes karo, ta' masalah. Hokomma solatta pagghun essa. Kecuali èpercèt sareng panjhennengngan, paham ta' ènggi? Otabâ èkennèng ghâru. Panjhennengngan temmo korèng, karna cè' sanget ghâtel, panjhennengngan pa-arepana bhâjâng, la pas èkor-kor, iyâ tadâ' aghili. Maka panèka ta' ma'fu, ca'èpon. Karna kalowar panèka èsengaja. Paham ta' ènggi? Otabâ nyoro orèng can kètab. Ko' marèn pa-arepana bhâjâng, tang poro jiyâ sè bâdâ è Montang temmo poro beddhul, panjhennengngan. Pètek poè. Nyoro orèng. Pa-arepana sujud, yâ la. Percèt, Pak. Ghi' sobung bhâtal panjhennengngan bhâjâng panèka. Karna nana panèka èpakalowar kalabân sengaja. Nyoro orèng panjhennengngan. Coma manabi para' ghun kalowar sakonè', ta' ènggi? Kalowar sakonè'. Bahkan makè entar ka sarong hokom ma'fu. Tapè bilâ abhâjâng salanjutnya, sarongnga sè èkennèng dârâ bân nana panèka kodhu asalèn. Ta' ènggi? Kodhu asalèn. Dhâddhi bânnya', ta' ènggi, najis-najis, can dâlemma. Mon bhâsa Arab patemo poro buddhul panèka dumal. Poro buddhul, poro semmat, dumal, mon bhâsa Arab ta' ènggi. La nèka lamon panjhennengngan èghâru pas kalowar, la kèto sengaja, maka najis. Najis sè bisa mabâtal solat. Tapè mon kalowar dhibi', leddhu' dhibi', tapè ta' bânnya', maka hokomma ma'fu, èsapora sareng Allah. Contona polè ta' ènggi, bâdâ najis, ta' bisa pas. Karna bân panjhennengngan panèka èlakonè, anu, namanya, èsengaja. Conto, panjhennengngan abhâjâng apa nèka? Orèng aghuli sabhenteng ta' aghuli tello kalè, ta' bhâtal lagi bhâjâng. Kèngaè panjhennengngan. Ta' bhâtal. Enga' rèng Mekka karo neggu' Qur'an, marè maca Qur'an, sabâ' lem sah. Otabâ sabâ' è bâbâ, langsung asolat. Lha, kèto ta' masalah. Karna panjhennengngan ta' aghuli ros-terrosan. Bân ta' aghuli sè talèbât. Mon panjhennengngan aghuli taghâr ngasilat, iyâ, bhâtal. Sè maksod ènggi, conto, panjhennengngan asolat, pas bâdâ rengngè' panèka. Duh, ma' cè' nyengngèt, bâdâ apa sanè tolè. Rengngè' burin taghâr nyot-monyonyot. Duh, arèya. Pas nèka bân biyân. Iyâ. Lagi, dâri ta' kellar panjhennengngan, ta' masalah panèka. Bilâ èbukka', dârâna nempes panèka. Maka bhâtal solat panjhennengngan. Karna dârâ sè leddhu' dâri rengngè' panèka hokomma najis. Dhâddhi, mon entar ka kalambhi, kalambhina najis, mon entar ka kolè' jhughân najis. Tapè, mon èsengaja, kèng mon leddhu' dhibi' ta' ènggi, bhunten ma'fu panèka. Paham ta' ènggi? Karna hokomma dârâ sè bâdâ è rengngè' karo dârâ sakonè'. Sampè' rengngè' rè tama' polana. Makè kennyang, pagghun èseddhot, taghâr cè' nyengngèt terro. Dhâddhi, can dâlem panèka pokok mon bhârâng èsengaja, tadâ' jhâlân polè kecuali bhâtal solatta. Bilâ bhâtal solatta, panjhennengngan kodhu asolat polè. Idza kunta fi amrin wa dhiqta. Shalli 'alal mukhtari min Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.